rusak di jalan. Dorong aja bilang. Hah? Oh, jadi dorong. Berani lah. Soal di jalan. Sao? Aman kita. Cuman ada emang di depan kita kan langsung luncur. Cuman berhenti di situ. Nengak. Inilah becek jalan. Pencairan kemarin. Oh ya, pencairan kemarin nih. Hei. Ngetrek. Ngetrek. Astagfirullah. Aduh. Salah nih, Pak. Ya, di bawah Trana. Kena lah. Perjalanan Pak Camat.